Halo guys, assalamualaikum. Hari ini kita makan. Lihat enggak? Hap. Gitu lah guys. Nggak kelihatan gitu ya, kameranya kurang tinggi kah? Ya bodo amat lah ya. Bismillahirrahmanirrahim, kita eksekusi ya sambalnya guys. Ada lalat. Itulah dia suka dukanya guys, susah ngatur posisi kamera. Yuk kita lanjut.
Ya. Sayapnya.
pusing. Alhamdulillahirabbil alamin. Oke guys, thank you yang udah mampir di channelnya aku. Berkah selalu, sehat selalu semuanya. Sampai jumpa di next video. Bye bye. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.